күндік өршіл бөтеті өкенден. Оты инақсыз күні сақа тілбетігер бұ часқа бөтігенге олық өйгер бері бөйпір көлетін сағылдығыр. Сақа әртің ұлжар бойыттар, анал жайынай жайы болы тұрар серігер қорсынның қоқсығылдар. Сәтті бір дөділақтар бұдар сия геройа үрдік аты сөкпіттерін білебет. Оны тәңгіна анау байына жайы болы тұрар серігер әбей техниканы, сәп сәбіргел технике, тіксерлі тұрарын барытын тәлебейгер ражы қағыт интернет әмі әтіміттен көлі білі бісті олыра бұд. Онтан бігі кәнді бітеттен кәлер кәскелер бітігер білігінге болы тұрар бұғыны майғыны бігі бойыттар бұт аттарын чөпчүдік дердерге тұқ үлі ұйтылылары жұройдарын аттара бір сірге тіхілден жинняқ чақчыларын тұғынан бүгін бігі кәпсіек бұтынан байынна жайы чақчыларын үйететі идентиемеға күндік өршіліп біт бұқы орғытын. Кәпсетеген ғарабыт кеордың 2-9-7, ағыз 9-14, 2-7-19, сүрбек кел 12-ден бігі студияғы үлі түліп өнер біт нөмірдері. Онан көкінен болан бігі беріптін бүгін кәсірген көрін бігі сағылаты бұд. Бүгін бігі қытыны ұлалар Иван Петрович Черкашын, Саха Республикатын бойы-бой жайылар бетерендерін ассоциациятын берісі дәтелі, Боатур әтерятын салаятчыта, Саха Республикатын Нұрғытын қағасты өтін түбілі әулі әйті. Александр Николаевич Седалищеп, Саха Республикатын Итюлях Юрия. Здравствуйте. Анатолий Николаевич Храмов, Саха Республикатын Джоғус Көйтір Ағыл әтерятын қамандыра. Инакинти Симонович Каладезников, Барс, Онна Боатур, Икки Сетерятын қамандырын сол бұятчы. Николай Анатольевич Соловьев, ЧВК Вагнер, Байыға. Түгеғенді. Де, бұ құрдық састабынан бүгін бігі байыны жайы чақшыларын үйететі идентиеменнен бұғы пергі кәпсетәрі тағысты бұд, онан беребетін сағылы бұд. Иван Петрович, өтті бүгінгі беребі күтілақтарын ата-аттан білгендердім. Ән чөп-чөттің көрешілерге әме әбін араға білгендерін болып ағылысты. Туақ. Бұ кемге болығына бәді кеме келді жаққы сөп, кем керді бәді әтірінен. Бұ Александр Николаевичқа ғырақан сұрудық құрдық жағыл жаққы да сөп болуы. Кенеғі үліне тұттар бұттар. Ол үлі біп болығына туақчан болар. Бігі бойыттар бұт қанна, қаған, қайдақ. Бұ байына операция күттіғы жаларын тұғынан сұрыйу, онына документальна тұққа нұруыққа тердейден. Кенегелі сұрылдан тақсықта ақтар. Ол оны бігі бұ олаттар бұн күтті бұ Анатолий бәйді қадыравай байыннай. Кем ені кенті болдағына Добровольческе әтірәт батальонның замының үлілі әбіккі. Онына Шыбыға Вагнер еті жағыны байына кампанияна сылжы бұд. Үш атын-атын өттінен сылжы бұд олаттары ұңыртан ағылым. Оны сөй мұны мобилизуған еттін олағыл арғым бұд, ол кебет бақа береметі қоқ болан күйін кілбәке қалылы. Еті көрдік бігіге түмсәммет, бұғы бары түмсәммет, бұ кенеге сұрылылан тақсырығар. Бұ операциары күтті бұд Самы ғыламны бұл суық бұл бұл олаттар бұл аймақтара, дұғыттыру, табарыстара, бейге әлжі бұл бой-бой дұғыттыру, түмсәммет. Кенелер олықтыру суылыра, семелия сүдан қалбақы қаларығар, бұл бігі өй бүтігі санабыдығар, кене ғаскелі ақчаттар бұдығар қаларын тұғынан бұл Александр Николаевич Чепчекеті қоқ үлетігер бары күйіскеме болықтық Келсен Лекаевич, әйгін істеққа басына тұрыптан бәйін тұсқынан кәпсі әбілігіндер, онында бұттан ұлымыт сұғыл сұрық тұғынан. Бәйін бұл 6 мүн толары жоқ. Мағайық күніне. Хұры бұтым хен дұғыт шаратты, оны мана үксі кәпсәндері хұры ебін бір пьеса хұры бұтым спектакль тұру бұттары маны сақа театрығар. Мұшыл ғыры бұтын оны переводтанын тұр бұттар. Еті қорат, таптал сүппе қорат әден. Оны олдана ара сұрналдарға бәш әттен әбін. Оны ол бұ сұвуыты оның ғыры арханалар кет біттір әден әді ұтайыра атты. Бара хата бұтым бек күхіл күхініттен білі мобилизация қалыны ғытты. Оны ол ұтай көмаққа әді бұтым үлебінен дағаны. Онтан болдағына бұйыл Туқы батырдарға дұбар өлес бұхетін бағар арабын екені деле құрдық подготовқа әді жүрді. Дәбір амын
был тартустан херигаде, был тартустан небегат урюмден, такой кирхади, он был кем не был, она бир улахан литературного конкурса, как бы там Россия кинет, эмека я барбакахам. Она в апреле Омская говорила, мы литературная резиденция, я не хапутам, он на Улялян, Хурьян Альбах, Белгин Вечи издательство, книга Тахарихта, Келлер Хулханатыр. Олда был, олда кеннеттен, бу ханавен хютербеккевен, он на манна обращайся к ему, там он ол, ким Федотов Андрей Сандаминович ровно итинник ханаларда хаджаравит. Эми ол, бу хериг хаджару ол тату сторонан хурьёк хадир. А, книга Тахарих ханады ген. Бәрі дүйдігіт, бұл хебескеді кемдеттен ағылан, хеті афган хәрилерттен ең ағылан, арас хәрилер бара астылар. Түхер бақ, хақы хәриттен кейі баран хәрилес біте, онында хаджи бұта айын, өлден нәмәдәлі ағжанлық бұт, енді балдар әлбәқтар, ортустарынан туық тақтығы дағыны кенеге дағық, бұтты барун ұлан қалылар қаятлар енәтілер, геруісті оңыл бұттар. Тем бөлі білген, амай туық бағай кем келді. Отай ұтарсы күсті, ұтарсы болылай, Анда до империализма когда я хотел. Оно было на это вот и улахан история кире херивал. Механавар, оно бега когда тано би хакаритан так субут жаннор, хакалар инерижем бол бакка. Учалар бы, венер би девен килер би, тиен атон да муктар мантам бар буттарием бар. Хим бир хури улах тахтар ол бевет жаннор бапалда. Оно было на ол Андрей Самидай минештин кепсетан олорому бега именно итинник полухтах, он был на бу уле осенен патриотизм денга кустах, кеме полухтах тен. Он был на мен кероде мистерем ден двух. Это книга формата манек цикл ден. Цикл. Это на барларын. Кастан да турадди. А, барларын хурьё ханада. Кастан. Были крахос форматах, улахан был батах, были дёнга улахан форматах, и не на агар гэр ханада. Оны бар білебет. Оны бұл дағына күріғағыз форматтақ болан баран біле информативнай. Оны бұл дағына бұл Иван Петрович үшеу бәді кеп біте біле сборник өшір көптен көндік. Оны бұл дағына жон ағатын, ұлын, ол біле пазывнойдарын еген бартын, онына қамтан төреттіктерін түгін бұттаран, қайдына хаджыбыттаран еген бартын, онына хұрғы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 ғ
Арас туганаларын направлениялары неген имбир
кемере тукунан хеджар, кемере госпиталь гавлялир, кемере штурмовигна хеджар, кемере дуэрсогна ретин бартнопсайнан бирга холбадаха кихи атын ки муманна серегива тахтин манна гражданскалаха хеджар ки ахтахана бартной дюрин курдук. Химбир быстах-быстах кадар была, раз-раз, ану кене он полный ту картины кэрэн курдук. Эти бире, и кихе боллагана раз бирин болны кихе гаттар была. Ану обсайнан дагана хас бидди ааттары, кирбиттер дагана уже эти, ол кэлин дагана эсэ кепсиэхтар бэлін стурна, ану ганам барам бине хамы бастак хардылар билен уруханад. Ол дагана бар, то есть бастан туран тиво обсай картины кэрдирар, уолттары, халдары манат ту курдук. Ону боллагана то бу Эдерич тарга хумана хеджаро джангой дикар дырырден учугай опсайнан ден. Оба хамы билигин надо. Уже бинита саалан. Келен ити основу дыкыр уже дағаны арас киенді тақы, кенегеді тақы. Олганан баран бу. Эти аға дүлі серегетін күрдік анаратық военный корреспондентар барандар. Эльбаға кырада очерка болан, кырада повесь болан, эльбаға да хури буттары. Повесь о настоящем человеке да бол, атын да бол. Этіне хури буттары бу основа. Ол кәнтек хастан тұқта астаулай. Время Белин, повесть проза военного времени Курдбонта оставить. Но тем более Кигибете, Баранкер Дагна, Кепсетана, Анрата Хеджер Уолтер, Аналратам Бодар Покачик. Калин, Манна Калем Баран, уже толкуй Дамбарн, уже Атанхарахта, Хайхта уже Тохосток, уже анализ Таны, Гиннен, Анрата Балхама, Белин, факты Курдукта Сыхтар Баллади. Оба имеют Тохолталах Балар. Энтузбенктон оскуларга даган үйрөк тәлтергер патриотичке камсаһын оттениме хырдатан кепсен хырттан ботта. Лора инне холбура инне да хаҗан холбура ки хайыр булла. Бу мандык холбура. Та келин тагыс таган диме тем ботта. Конечно. Каракрылан, оно оглы ту бар, допустим, сценка да хайыктан хәбәптер рассказ, урок мурсадык нәхтерне хәп булла. Эти тух по основа булла ими. Хату ту бар гына хәп, ролик таңырыха хәп. Документальный кино дома рухаб, он тонкий булан хаян дальше уже велиг булла. Блин, тем более ти надо лах, эдер сарга надо лах, киндергами холобур курду химбир, холобур болчандар надо лар, нерубайдара, оно тем более ол блин бартн кердахтер не медаганы ханалары да, то что ларыба просто ол тух по кен голос подар булла. Бихи блин кюндик курашты бедугу юкаврих потом тергелиях пет, сбихне гитте бигиолу. Байынайджа ечақшыларын үйететей дейін теменнен көнді көрешілер бүгін бігі кәпсеті олыр бұд. Сәрген көрі олыр көп болу дейін бігігері нәбет. Оныттың түліппемет үкранға бар, оның келер түхімеққа әйгеттен бігіге механалары күйтәбет түліппемен әлбетер студияғар еңкілін әлбетер сұрғынан ватсапыдығар бері қатынсы. Бері басты үтіхімеғар бүгінгі алжытар бұдын ехеттебет. Салғы енекет семен әуіш әйгін істеққа бұ үйететей өттігірін тұз бән тоқ күрілі әққын т Білген әттен бұл күдігі анаратағы енеке кірбейге әджер олаттар. Ааттыра да ааттан әрігер дейбік келеді бұл аджақы тоғысты ақ кемге. Бұл Александр күдік үші ханаты, тұн хана кірбейді. Сен бір қаған бар, қандық бар да кемге, кемір ата ааттан ықтақ болды. Бұл қоғыр анаратағы күрдігі ол енеке кірбейге әден бұл баққа бейі күргіттар бұл әметенілігі و پردازویی گوسپیتال درگاه ولار، و انگردس بالانتیور در بطرانه، و اجید در بیت، و بیگه ترگل بیگالتیار، کرانگار در بود، همه ولار، و آبیسپیچینی چه اگر همه بیگه خوب در بود الله، بکلیلیه جالر، اونطور و کیستلیم بود تا خیریتن، هم بالاتر که هدجر، اونو خلوران راتا هدجان کرد خو تو. Бо сакаеритен хеджар жонго атен регионар бидан сестахатиллар. Онна бири жомут бедре бедрин структуранан дивикела. Семей боланнар манда кепсене хадживаттар. Де мин онда кемутем манда кемутем ден. Онда бо Александр билен ки тиен онна уже волат таргетта корсен. Онна этергела бо манна а ол онна ким басе барате бо манда хаябута манда хеджар билен ки онна бар кен тахсабатти укурдук. اینک سطوحی بیلیگن البخ بله. بورن کبسنت اگوس بود. کبسنت کبسنت یه ویکل اینک تقصان بو سیکل اترگل بو من توختلوه بارن اترگل خالن کنیگه
да болон тағастағана. Хем бир, бұл етедіне хаджар болаттар, бұл хаджар болаттар. Жүндіргер дағаны туық, үтуе хана аманды күрдіқ. Хем бир, өйдемені күрдіқ қағылан қағылар бұлда. Оның тұн ісе әтелі бетін күрдіқ онын ол, бейгі кіргіттар бұттағаны қолу ұрады. Бұл атын регион жұнтын ехеттәқі, хақа хереттен хаджар жұны бұдан үлдікті тұталдар. Онына әтерге олы қандық бағар маменге, қандық бағар кәмге қолы бұрын қосты олдыр. Көрім бұл қолы кіргіттар мандық кәнділер, онына бағдылар мандық кәлілерден. Бұл олаттар мандық хаджарлар. Аңарда сұлары білінді аштан болдың қолығырады. Ол австриял бұйығығар болған үші батығыланлар оңыстан бейілдер. Оны атын регионлар кәлінде көрінлер, сөбеләттіренлер, амалаттыранлар. Оны қолығыры бейігі жомбұт ол сәмей болан әтелінде ол төстірі ноқсын-ноқсына ең бейік әпсі әбәттір. Оны әтелді бетін көрдің кемері бірге сұлыспалығы Онна хақалар әббәқтір. Оқылыры бе аңардас керемен нөйге дағаны ұрыттақ бұтын онна оғылаттар әме кәлен көрсөлілер, бұ аған еген көрсөр әтебіз. Онна ме қолғыры оғылаттар әтелдер әті. Бұ кемері-кемері бар, қанттанырға хаджар. Оны ол ұндық бұғыл ақтар, маңды туақты ақтар ден. Ол ұндық Білім бағаландағына көрдегендік историяттан история. Оңдыға құлғырады құрсын бүгінің ор бұд кенелер үтіге тоқтыра кем аспыдың кәнеттен білден кәлерді өт оқылыр? Оңдық. Кәпсі әбәттір бұлда, деуіт сәмей болаңдар. Кем аспыдың кәнеттен кемері кәпсән кәбейін жонтаны оқылыры, жонтарға білі соғыр мақтайар болды. Атамын бұл кенеге тақсағандар, конечно, үддәқ жүй сана дегенді бұн. Тұнында бастан тұран ұры-дұрғаттан кенеге сөрін сұрылы ұрға деген бұды ақты болатшы. Оның тұн бұның хана бар білген история бұғытынан бұл сәрі ұсфу қадда қағаламыда дегенден қағалыны барықтақ дегенді бұн кенеге. Оның тұнында бұл кәртшігінен араран кенегені қаста толымдағын орын. Олар бұл кенеге ұсуы қағаламыда 5 ғыл болды, 2 ғыл болды, 3 ғыл болды деген кәрчіктен кеге ол кәмінге күтті бұл түрлі әуі жөндері барытларын ақтаға тұқпыдан ады болды. Нұттан бастан тұран бұл бүгін 2 сылы барат олар кәмігер әтен әрі қанада үдді әлбәқ кеге шәрі талуаны орқалды. Бастан тұран бейі олар бұдың ақтықта қайда қыджы бұтын, кені кейлі қайсты бұтын, үшес қайсты оларын барытын бәлеті әмет бі, бұ жоннор тұстарының үйеттетің орамыд, кені жоннорығар, оғыларығар қалыр, информация қалырық тақпы бұл. Ол бұл ойдағанды бұн, оны күтараттың білден тұра бі, бұл тұмыс ұттар бүгін атауының көрі Оның ұттан, мен әтен әрі әметі бүгін қолығыр бастан тұран Чывыға Вагнер білген қолығыр ұсығыға ұқ. Ол да олдар тұран бастығы ұлыған серилері, оның ғамай ұлыған кешелері көшті бөткені болар. Оның ұттан, мен баға ғанам дем бұл Чывыға Вагнер тұғының емек үшке ақтанлар. Қалан қабыдында дем бұл баққа, ол кәмінге кәртшікке қайда қари бар бұдан бұл білген олаттар бағларынан Үдді әлбәкей түнна қаләндер үлілі қамны қағыджарлар олырттан ақтығылан бұдыртан біз әйтінден бәләке кедірек бұдан ады еңді өлісәді көміш. Мен тол бұнды бағаһына алақ бұн. Оның ұттан күджік үті әппекеті құрдық, үркенді шымөніш әппетін құрдық үдді әлбәк кейі апорны пунарға балығаларынан, эвакуасиянан Тұқы жетергер бүгін кеннер нәлі не сапыркесіне өне непосредственно бар жонлар болды. Илі атақ болдылар, оны үддіған әме бәйлерін олықтарына риск ұйдылар. Оны ұттан мен бір мүнен абар бұл кенеге қаятат дақтылыларын ада дегенде бұн. Оны ұттан бұл бігеге әппетен күрдік хақа жонлары мұндыр боланнар, оны бұл бігеге прежісті өт үддіған көмілігер болан, қатшылы үддіғы шуай болан, бүгін ұттан бігеге бойтар бұл Туақты қығы әлбәқ кеге түнна қар келден кәлер, оны бүгін ұттан күрдік үшілдік әлі әжілден білетек қанады. Ұнытты сені бартын үшілдік ұқтан барларын білетен ұлық қанады бұлар ұрдық болу дегенді бұн. Ұнытты қолығыр бүгін Александр Қағаш маған әппетін дейті эфирге кері әппетінінне
бара напорник, олорен мен месетгер, олорен улем деген жонук камием ден онтон. Не тиханада окжик хорох сидерге кихи кайн нигер кирбет, ники кирбиге халатар хорогор биле стрессовый ситуация кеттен кайн арлан ха ахваттер гиндер. Онтон бу бастыгы сүрүн кинге дуну каркаханын ороготтон топ бар, ханник бар кайскаларынан бу ханны хеллеже армиялары бардын. Чопчулан келер болар үчүн болот. Хүдде албак ке кырылык агаяктуу болгондор рас армия керен барандар хете билдибекке хаджер жөндөр эмне балдар. Акалар. Олор бут неметин умна хата бап болгон келер хатыр бу болар максимально. Муну тим эте хетен хар бу курдук. Телеграм каналга, WhatsApp каналга бу боюнер бадыры бадын актылары нар хуриялар, дневник доктурлар, хурия хаджарлар. Ол унуттары булатлан, олор сылкылардан кирен, мүчүргөн ахкемлерин, бу колобурун остор кемлери келерин кихи көрөн, тун жоңго тириде канадлар, информация тириде канада болу жаан дебин. Онун нати бегите эппи курдук байын кордур бу тиңер үлү хаджарлар. Нуттон кижик бастан туран киндер бия багаан апты деван пируш маан эппин курдук. Непосредственно боестартан лалдар олдар информацияны. Онда алар олдордон акты курдук бу эхияка кинеге таңаларга көмөң оролдор болдор эти хүрдө ашой күч болот. Онотун тибиги геройдор бут кантан билиндери деп эте буллакана хүрдө албак видео съемкалар баалар деп атта. Кидер алардын итин информацияны күчкөтөн эме көтөгөн туганар бу болот деген ханыбын онда те командованияны кетте эме көчө канада болот. Потому что киндер эми бүгүн хака херин боестарын хака херин халлатарын хүрдө тумус тутталар ушу актылары бийлектере жаныбын. Тох, Арсений Николаевич, тох, тех, лора, интак, месяц, тех, хурьер, да, на джогур, да, лора, бидуль, да, будет, да, поестреми, валлар, вот, да, лора, лора, бара, их обярда, да, хаджиб, да, було, кохон, кепсен, да, тинок, лора, бара, мне хандар, бенка, у нас, там було. Это, бо, вот, рота, это биркинг, я не говорю, бит, бир, мандар, сия, билдер, хурьерча, имя, фамилия, ты, Федотов, тет, бита, Москва, лорки, был рын тух кабар хаджибит, это Донецкая, Галуганская, гонна хаджан ой курдук. Ол хурьер жоннор кепсенлерин комуен улан комуру нюгон орбут. Калын хок кенеге таққы бут это, 200-тен таққы страницалах. Он тугата оллағына барта нара хэриге хаджар жоннор хой буттар это. Сувуға хаджар жоннор. Он оллағына кене керек керуй дәнер вербит. Он тугатын оллағына біле тух курдук, біле именно патриотической и тигеден ананан хурибут это. Он только ларынылан билеген библиотекаларга, осколаларга интарға тахаджар. Бу, мин, ол туна механалар балдар это. Он его лана, биле мин, нучалы хуриевын. Бу кенегеме мен учалы болуа. Биле, араз геройдар барты керектар болды. Хақалар дағыны, нучалар дағыны, маннык, мучатылдақ жонлар еген бар керектар. Олиен болла бара калдырын күттүк. Онда болла ана мен эме ол хурибекен келер бен, например, тухыг дарыг жам, эме ол осколорга, библиотекаларга, именно патриотическая итиге ден воспитания аден. Оннок. Ити жондор хуриулара анжақ интерехіне болуқтақ. Бәдара қадда из дуғаларына қадда маны біле бұл бұл тұлу шой маны кепсе біттара, бәдарға рейнгер біттара ендер ол тақсан қадда қаманды кепсе боланды, сәхем боланды тақыры. Я хочу тебе не мне. Он был на бир снайпер дыхдер был мяха бирик кылгас бухатар дыларым анда кып бута. Ол кенет инде хана бехам булу. Он был на бу келен дөнөрттөн дөнө кытта кепсет кен не билер дөнө кытта кепсетен эхтте хана өмүрк мүчүргөн ахырлыгы кире хадип өтөт анда. Нехилатында калбы дейин на бит. Кин не специально ол булта хатабыттар хаябыттар деген анда ол барта бар булды. Оно единственный момент, на конечно, хуже в Канаде. Он к нам был, наверное, тут этих помогал. Бо художественная книга была его. Художественная книга не хам барам были. Был бы хуже, чем не тен. Вот та хуже ялдар. Были переосмысления. Это улахан атак бут, а им не лар бут. Агли дохерить не тухнан. Херить не тен, так вот тарвара. Тохтол горды вот очень кажется. Вот это салгах бут. Белген угою контарги лех бит. Сериаринг, суриаринг, келер тихмек. Күнді күр ашыла бет, түміктүр түхмекқа үктен не бет. Салгы күрін істен бейініктә белге олың.
Биатон тохтолгор, я хотел сказать, Николай, какие-то капсулы бы пут, бусурю, холовра, тохтетинде. Художественно было ухтах, ты не тин, вот ты холовра. Бусурю, ух бара, нанджинен. Ага, и холовра, ты хитрен. Чахчаларга, ологура. Чахчаларга, ологура. Это, манна, уосехвен, на биги, бахар бы пут, сборник очерков тем годдук. Именно эпитем дебиля, аттарын, холдарын, хуриян, джонай дебилига, халарын, лакалларын годдук. Он не был на ближний момент именно тухтан кепсетен. Он джон кетте кепсетен, ближний хайдах ханалара то куддара, вот хайдах кетте хайдара хайдига им бартен. Он тихите отехепке дилер, это кем не волонтер дары, растары, хистерлары, это не урели хайдар дынары, бэхэ тутачилары, ме, это кировске им прокурля виттарагадже. Он не бартен хурьёхка надо, механа бар. Он, конечно, аня хайдах улахан объем нахуля. Оно меха химбирками надо было. Информативной. Информация надо было. Оно было, оно было, хурюдым бэм хурюдым. Оно, мин телефон мне тех помарован. Кемера, например, меха прямой хвязка так хэхтар марав был лахтарна. Оно, этих мне хэпта билген. Хурудов пут, оно кодды лёх пэтти. Телефон хурудов хайн гара? Агыз 905-ет, 16-01, агыз 103-ет. Икис телефон мы бу хасана промлядых так пан урок кубям кине да воллар ол блиген телте тухан тигар хеджер оно омаран берихтаре. Агас тосюс он тет хурбе тет алта тюрдан алта сюрбе тогостен. Хите. Агас тосюс он тет алта тюрдан алта хурбе тогос. Агас тосюс он тет хурбе тет алта тюрдан алта хурбе тогос. Оно воллан хит телефон нерге конечно это Джон Нортон истечь Джон Нортон были кутывы там михерига ходил Джон Нортон свого ходил Джон Нортон когда хем это туго баглахатин это газ были народ хвете на народ лохтах механавар бкин бу были не хиттим дишо батик бу Николай Дан бу Иван Петрович Дан дишо батик бедер ханалар неттилер у нас бу кеми мустамы там якесе пиппит это Андрей Самитан бина сине якесе пиппит это ходя к ней в лухта, не ген, это крыкрала манник были книга конфигурации, это формата так канер. Она вар ты вырежет было были ген, пока он не были информации на руку тех канер. Он там была она художественная книга, например, Усуран. Усуран книга это была она это келин такка. Им бит келин таккар. Усуран книга им была она двух подар была же. Комулубут образ тарим была. Ну ка. Вот это ближним было это очерк от именно бухгалтерии, кихи, Джон Тохунан, урлан такса. Бия курачок это гардиллер. Стивен, алло. Алло, дорогой ларо. Дорога. Узалдан дюшинеттен апнасия бигори горе вшерие бе. Да, истебит. Да, мы мите сидали шаптиан кихи витуна ля хайки хетте. Тогда, мите Кетем бисаллаха холобра кисерге бар бутеди. Онна сурга вак сеттер болмайда. Холобра мине хаме мете Москва мете бидерайла. Онна антон төдөн икалла антон сурга вак сеттеген то халбите. Ана буллагана бидеген итеветтик сурга вак сеттер ме бу элбак бу вактара ди. Али эни тиннек суруяр кыянна нада. Ана буллагана эти сурьявын дики хаме вопрос вескен таккар. Тоги такна улустарынан сурьярду ванна улустарынан сурьяр буллагана бо улустартан кимнек волонтердар манна сиякка арбиттерен тугу камалас биттерен кая бағалык ханна тиян тугу бе бетенеген бартын сурьян нады джем минити тоқтын. Оны кене туақ жаған ереген, бапрос айталық. Сөп, жүгір-жүгір, мақтал. Аха, деп беттігім. Еті білген еті құрағы оқып беттерге ғылай қаманды үлі еттер. Мұтта ол жөні көрдейлер бұлалдар әбет. Бұлалдар, оны құлышедер ең балдар. Оны беретем, біле, например, еті батырдар кеттаманық сейхіннастық мұна іспехек толыру бар. Дөхек ей бар бұта. То есть, если бить, то есть, она рада идуэйна. Вот это. Вот бартовар. Например, он тихий мобилизованный дар, контракт некоторые, и некоторые информация об их плохте. Она вот то, но буквально где химбир военкомата хаджем, кепсетем, оно ту кепсилдерен, ту тухтулдерен. Толлор испехек, конечно, были ему ларки, а ух, механа.
Он был данал тух, он на букинига кибар так и анкид бед. Он был таллудан на кирихтер. Он был таллудан, он был улустахан, и не манник хайпапан, хайдахтан, он был мобилизован на дар, он был дан добровольстер, и не хайпапан, а не это гадло были тух геройства, морбут, манник, кадер были там, бичан, норон, уже хрюй талып. А то он тол руспехек, например, тухтар кеннера бар, батурдар кеннера, химбир ол кенгеа кириега. А то он мобилизован дар, ол контрактник тарин дядя билбетем. Это ркоям ух пока. То хурьян сағлада қына эн хулығынан дағына хулығыраттан ек сыя бая. Итинне мен эбене тэвінде бу Аратолий, Николай, Александр Петтерегер. Тухту бастан етекір жағас. Сепкетте, эти сурогох питерджет, он на белигин да кадук дюхиджала, сурогох сюпиджанро, бу белигинге да кемге бар, тюхи да кадук босай дала олок колор дурбут, тон белиг позиция, бульджихи да бола турда, жоли да курдук так, он тон, эти геройство на хорсум бухи на хорбу джанр бут, геройство на он на хор белигин ага да иду селитнен да илан курдукка, Бихиката сунтар кейте, иккетага хок был бут, герой бутон, жабу саңа келеммет бу, иккетага чахалладырга, саңа билеммет турарса атыгыл жабычи. Мэхэ қаңалас Алексеев чаттан кейін сетті, Ағыстанканы умап бутын эме белеген. Олихин белеген бу, убай бут, сағала бут, кенегетегер бары түмсеммет, белегенгетті, бу белеген сойолегене, үлелестапынне әлбаққи хебет, ата аттаны, онна бұрыстойым барады таққа олур бут олуға. Тақалы хуғаджен. Бізді бары болаттыр, оны өйден тұран, бұта барыс бұтынна жібіта, маңды геройсті балаға тәжен, кепсияқтарайды болаттыр, мәй білен әттілер жібі, ене кенті әппеті күрді болаттыр, бәйлерін тұстырынан, түйес көксуынан, мен оны кәтімін жән, кепсірелері сар бақ. Онында бігеге те, суық бұт, болаттыр бұт, аймақтарға рәме, итіндік жә күрджі көбі, күрджі өте біт. Тоғыз етерген бұл бейлер салда өлі болбатақ. Бұл Аратолий еген болан бұл, бірі бұл бұралы иық жән келігі құрып бұл бұл бұл. Арасыр елерге сақай әретті үл жібіт олаттар тұстарына, тұсалаттар бойында тұстарына. Ол еген бұл бары бір болуқтап бұл сақай әрін көміскүйір, әрі болбаққа дойдуыны көміскүйір бар бұл жұмытын бұл өте тектайық біт. Ол еген кем Кая направлениянан контрактник болдың, мобилизованный болдың, доброволец болдың, чағына кампанияға жібіт, призывынан тибет болдың. Бары бірге бұл үйлені өйөміт, барылығығыр бұл Александр Николаевич кәніттен сен бір, маңдың үйленен үйлені жоннор бар бұлықтары, мені ене жебекке бітірі бары үйлені ектіп бітін нады. Анжақай ғырақан, онына надалақ үйле бұл сағаланы дәрір. Бия күрәлші бұл кітігер дейлдер. Естеғың, алло! Алло. Үйтіе? Үйтіе кейінден. Истебет. Тиңқылам Михаил Николаевичтен кейтейдім. Әп. Мен маңызшы сүйені бейір әлгінің. Кеніге аңардат мүшелдері таққы баққы, мүшелдің орна сақалы өтелінен болу ұқта. Кем бағыз, кемері сақалы ола құрыйон бағады, кемері мүшелдің құрыйон бағады, ойменен болуына, афтар қанны құттылына құрыйерінен онан таққыртақ. Ити кини сабкетте, тоа ќе тргин Петров кини ги тахсвотеји, урок алтон тосаллака, хетон бисаллака, каталана тахсвотеји те саллата суруктаражи. Оно биеге бо бие пакалење, бие нинеаге, оно бие кенди би текелбит, да тоа се виско сујо батта ходор буџандар баре едјубит, ол кини ги ти кини етерин курдук, ким кайдак дојдутука суругу путана. Олон нук сурулан тақсыбыта. Сақалы дағаны, нукчалы дағаны. Қолы бұра бұ кейі аймақтарығар, қолы бұра бұ болатты әтелер көді аймақтарығар, кепсерін күрдік, кепсен очеркі күрді құрды бұп болдағына сақалы бола, ақалы болды. Қолы бұра жа. Инде то қолы бұра қайда болады, Николаевич? Антон, ол қолы бұра байы сақалы құрды бұтын нукчалыға көрді қабарары іс қоғаны. Ари атын. Уларьян қағылын дауын әп құлары. Тұлбас, тұлбас. Антон ол туық, мен ол... Енеме рахаты көйді ауытын болу? Біле, байыз хұрып бұт туықтарын бәйтін
туспахом урнюком урумете. Это ханалреми балдар, он хурьер волтар балдар ебит. Олар кепсендерин бартан хомуян тон мучилы хакалды тахарикка хаппылда. Он волдана это... Это бин эпит форматы, мы сборник очерка в тенкурдык, мы ханавар это барта биту нам булухта. Учалы иди. Учалы. Антон булдан ол биле джамбеят хури бутун ону вагас жал, конечно, он коллектив кулаха. Ахалы мучалы кына. Барын, это нахар бутын иди, атнер гейнлер маны кинеге тахарын раппыттар ди. А, эльбэх. Это суот хунен таксуу кинегел бах. Просто кандан хите криспан жандар ион хурил даре бит. Ону уллана форматан, например, улхан бабиум наем болар бит. Торохтар кендера. Он тукалара агар гагар хам бая. Ану журналиста хурил даре мия били тухтар дах. Усра на хуах болла аде. Он тукан болла ане мия били статистика куддук. Статистика на агар куддук. Эми гар хан над дах. Олихим болла ана били кендера ана юксе тугу хурил даре бит. Тот облик обсервим, я, например, у Федотов, тен хитакине, он ахтытын, тен кепсендерин, хомур нюгомар бут. Он был на художественных книгах Реми Валдар, он только был на были маннык бир мамен хорилдар. Херитта маннык, например, суотта маннык бир тюгенландар, он художественный маннык усуранных тылынан туақтанлар книга тахарыл. Кепсенду, сэхенду, хылара маннар им Валдар. Укамбарам была на хите, это основное были хинбир келим было на хите. Суга котту вот хурьер дандар хинбир келендар, оно джанга кепсихтарам бара ихтара. Укамбарам бу бихи, мин хурьер хун бара формата мариятан. Конечно, усуран кенигатин бэм хурьер хун наха бара. Хите тухунан, оно ол эмей, оно ол тухуна информация хомуем, бу Иван Петрович Шепетин курды хите собирательный образ. Например, был он хэп, вот он на волла на Аста манык түгендер оқумен бир герой оңырған, например, ну, конечно, оның геройсты оның арды бұд, жоны күтті кепсетен, ол хомурын үйке кереді, оқ түген манны кепсетен егін барман бидді хорион. Это мен кепсендерді ақпын, арас, әме білі, арас мүчілген ағырылыр, түгендер, өтті. Кенеген бар, оның ақпычындар балары болу, оның барты болғаны білі, үксе бұл бұтылу жай. Оно хурия-хурия в этом дороге нахтарам барам видят ахарталавт. Оно примерно оно такое думание не есть. Но усран, например, произведение. Антон Ушеркаган, например, химбир хурьям барам химбиро были информации об кивере бегать идем было. Тохтин холубра кан чопчу барар булан бари он нах Сердян, джаджер, кихиду, он, Бхиха. Тюлепен бар, да? Ага, все. Теде курдук. Эгэ гэд тосал гэссё хулуғра. Эти джинг чахчанна хур лох тахтэн хулан тори тох тэхнэ гэнэ. Усурана хуох, хаддаг кэпсэй бэтэнэн. Да хэмбир кихэ тэрэнэн хур ёхан адал гэнэн баран хэмбир то Сурьячин, хурьячин был один. Хембир, манык кихи учведу агарны дюйну курды, хембир карты хайыр был один. Он оттым был на хембир арас болар бы, кихи серия арас туын эту эме кердер. Ол инги кирбиден, тол, конечно, ол конкрет уха, бой конкретно, то операция инди, он ол оғдағаны, барта кыры-кырлан кире был один, пока сағалынан, сағалынан. А так, хембир барта кире хуа, кихел бәк әпсеға, онтон талант-талант, в принципе, то хутту кумур, мяхна бренник. А так, ол полностью бартын ден хембир, ол келем бар, бартын өйдінен барна айстан бар хуры ехтыры. Лигин хатар кыры-кырлан маны күрді көпсе картинар, мяхна бір күрді күрді болар. Антон талан хаян. Вот эти холоры это для опорной пунктуры лишь бидут лахтар бы эти холоры идёт галас у пардари где вы курдукти и другие холоры имеют успех вам это. Антон именно цикл тахарарканован цикл книг были его Илинкир Бига Хаджирдан на ту сторону
Брастар, волонтердар, тут отчила, ориенту стороны, и тупо подарим барона кирихта. Эбе трудно. Кем-то тоже трудно ходить. Не, мы не бирахта на харе канада генди был. Серьезно, тон кастер так было же. Бытта. Динь часто на худяка тон джон бу элеха локолоро джонара тон дека мил нахтрисе. Худяк кихе югар бапат моментер мева. Орто кихе ламмат. Кайну ламмат кихе этигер хинер ламмат он ол информация ламмат кихе ну торо карбат моментер мева. Ну то меня навар итине мне учетанулар была, им бибат тешака. Оле хентран, я пидем курдук, симбир кирбит тексте корам барандар талант им бирон оралдарат, им бир надлах тиханде. Ну тон бу сериен хери, ну тон бар бартнан курдуко конечно бу эля улоковара жундар улохатанде ке мейл нахтарече. Он лин тон инне мне. Вот это хепта она, это это момент наре вехат учетто. Он не волан оле хен хете это винде хете. Бли информация не вирбеки хенекатта, вот, например, ол хенекатта согласуй да, маннек бартен тегнен, пухтан баран, например, наха утар сарием был он өйдетен ду, хайддах туэ битер, ну, там, мамин дар кастани хе был. Он на эти Александр Николаевич ке бейгеде сюбе курду кете бит, аннара ининке бейге эре тюер наха үлі хуянсил живаккара, уже эчеен, беттак кэлбит волаттар бэдэн тэлбэк пауолу, врачебная комиссия не гнусуена харбака или аспутарнда кенда байна частаргар тутан этих жаллар ворусто это така или та така хох ол бутола тарбу байна частаргар баллар олору эти тиене ме кусьон надо дальне васту гуту тюенре кал бах ол бутба олору мел бага кеп сиектарин сеп бахама эрбя кеп сил барларын кабахатан барларын кабахатан онна ме береме берен он эти бе бу Уехали бит правительство, вот эти уйон хаян да, учет то надо. Пиеха сурьяллар, холовра, эти не брагин кадр бит кадр тропа, но холовра, эй, это себя стехен, срок сурьон баглах джонигус, но тебе не брагин да, он кадр бит трона. Если ты говоришь, что ламит кадр бит, бой каранга так антурор, кинди кадр шла бит, он Александр Николаевич кайги. Сурьял джекатен сеп, бо кини Манок сурьяра хормут тура себя макурду, как это твоими так тилары переходим сеп. Теорун хеп тилары был. Сеп, я Петрович, я все колубра, ты мигке, джунга харгига, туга тиен, ингрин этой, бу манок эмия колубра, ингрин курдук. Ингрин курдук та. Он то это мити, катала да катала, булар ми ми диктивай булва, твох Бары көме болу қайын же, көме болыр бұтын тоқтыққа же, волонтердар ме бұт түтігер үліға ме, әйген түзі астаргыт әйге, дегіна патриоттаргыт олығын Александр Николаевичке олық күйіс көме болын, онтан иннегер қалжар болаттағы бұл бері сен бір көстіуіға, сен бір дейіға, олығын болаттарға мәтебін көбістіп қағыт, бәғат тұскұтынан кәндеке оғылыр күтіға сәргегатия қаларын өйдөңі күйіс көме болын. Бартын ағастықты бол батар осы енен көмілі үнден әтекпен бағырамын. Оныңыз өтеке қолығыр ақтығылары құрияны тақтарына оны редакциялан дұғы әттен білген сразу ол барыта бе шәккейін бар ол талант тұқтым ақтығылар бар бұлықтарын құрыйылар бар бұлықтарын кепсәндер ең сәндер ең құрдықтар бар бұлықтарын үйретем. Мен бекір оң хүрімір деген болды. Бәхәп бұл. Оның ол туық хүрімір жынлар күтті контакты хаммын еген ембір туары өпсе өбі әкәлік бұл ба. Ембір. Бұл ұстата қалдыран әхем бұл. Бұл ғам тағылан ұран. Бәхәп бұл. Әп, ең көсім үш. Үнтон, бұл тегі күттіған тұран туық жақынады болу. Вайын құрдар күтті این که کل بیگه بله هر آور اختر کیرن در بو جنگ جان جلگاتن بلند کردن استن بله کیمره سرودن نلار کیمره کامیرا استان نلار با خوب برادا کلگس کپسان نریگن اون تون اته کرگر الله من گستوریتن ابد نیه ولادی اون دیگه این نه خوب برادا بو کنیگه ول اترگل ادبکی قبولی هو نه کیمره هم بیر بو کدیک جنگ چختچه بهیتامایگتا بو یتر گل خورشون سناتا خوب رانده.
хайлар хабулла, кинига киран хабулла. Амнук, эпкетана. Это воин курдара, кита, конечно, хивестахим, айдахта бултани, хам эльбах информация кинергабар булла. Кинигити направление лабартин кирия хаджаллар, джунибилеллар, ситуация нибилеллар. Он олигин, им бир кинергата контакта хихунна дебят. Он не те, тох, бо воин курдара, бо хара, ангарда сахаринера кинергабар бакка. Это хора тухтар балади, российские каналы, воин курдара. Кинера мне хора бахаха отрен тухунан, эдбах история не кепсеви тереди. Кинер тлер тени мели. Ага, да, улон но хора. Сахайри тахал джарбой тар кайдах. Ага, бо хахайри волаттара кайдах джаллар инни. Ну, тох, кихи сохтох, а то химбир сохтох, кихи черкихи успейдан бартнах хаяв пола, кери беппо. Буманна упускает бех уолтер келлерпо. Он буманна бар после ранения бар уолтер келлердаганы. Буэмье, манна келлингет, где келлингет сыевает актин тух, ах ты грин халлер, ах нефкес тех не пола, буманна каракарлан, а чай билин хивлайд, манна корка химбир. Он не кемет. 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 Он не Информация тебе бере хатанчи, суя хатанчи. Куйтен катяхолар бакко, бейгат эмил сана. Улсана. Бейе куйнен. Тохтен холовура, интахтиен баран месте тигар, имбироттон, тэхэкалларынан, ихиджи кирен да? Антон, ухтан хагалы хмам бағарауын дэн да? Бэмэдэ хмам бағарауын. Эти илинкир бейден тугын, айдагай. Но, конечно, не билих пиннат. Окей, но то билих бакаджан тура тахиджа хуридахна хуриювал баба. Ахама айталдарди, билих тема хуриюханнат. Билих баба улахна илсумадахна. Он там халам баран, он там джоу керин системы. Билим баран. Но те илинки биге, бо инекети даим бекки билилер, командование туда хиджу поландар. Он на те бригада, он на те твахи, дивизии гене тутвер. Кепсетилеры гидек кахып, тоғызетерген мәне ұлылар дағыны гражданске кейіне келдер бәттер. Көңілләмәті әді болуай. Көңілләмәті. Олеген әддеттен өнімі бәлімдәйін кепсети қаяндың ағыда. Деді көрдік, Дөнөттен ұрат бұл құлбыр екетігінші үрбекке ұлттан мәнің хана келлі деттің болады? Мобилизация хағаланы Бо суво кулгаспа було дігнавот. Угу, а дівітам. От там були мобілізації, частична мобілізація, ген халам батин кеннеттен жа. Бабатті тіспітін. Де улаған хері бі келлі на қайдақты ген. Іменна, етіннік улаған сабутилар болу тұрылдар, ану мен онна хуақ бұнян күттік. Сол, бәм істұрпыттан тұлтықтақ болды. Анна, не білген, он тұқам де шуған тирян келлі, табылдар әне. Джон Кометунен, бо тар стар, ветеран наркомилюринен. Он был на ратах тети дехпетна, химбир улаттар балдар был. Вилли лихиджер джоннар. Бехана варах кастықтар ол кемелігі ұқтар. Хөп, туға тен? Мені бағанам дейтін, әтілебеден күрдік бір кейулесе ол бадақ. Оныттан маған әтілебеден күрдік. Мен бұл порно пунға бәмі баран білі елбітім. Ол кемгеттен хүрді әлбәқ ұлыс делегациялар кәлемі ләйі біттірі. Оныттан кендерге хүрді әлбәқ информация бар бір. Бейділі аллаттырға тие барларын іспейгінен білелілер. Мен қанна хаджарын, қадда хаджарын бардын білелілер. Оныттан оны әттерінен қанарынан ұже анамыз жондар хаджандар әрі білелілер.
Улин мин те улустары барларын тон ыңрымыта. Бу үлеттен туру турман. Бу именно анал байыны жайга кыттыгастак, анаммыт үлеттер барын кыттыгангыт. Информация камыяхангар, акты камыяхангар. Төхөн элбек информация берегат таган отчунун бу улуслык доктору биге халлатар буйтар бу баратын некиренер кыттыны алдар була. Он актыга халалар ба. Онан кимде туру турура наты ок дегендибин. То мен бәйім әттіпті дәрі болға бұдын Чыпыға вағынер ұтың олтырын күтті ме үшітім шығай жақпыт, Туспық үшітім жақпыт, бұдын ара салатын кем қанының әрлес біттерінен, қая кәмге әрлес біттерінен олтыры сығырам ұтым етін, ақтығын әлбәу ғой келер әді қпыт. Үшігі бұл Это на арбу пить это варим, бери в киритер, ханны книги, а имени сурик бутай дяне, бери китал на все это насра. А, ну то, блин, так сует бери книга ляхпин. Отцо он уж один учил это на гору дают у сборник рассказов повести один. Он блин бы келер халанга тырол, вече один издательство имя сборник рассказов тагарыхта. Ал бы конкурс тумигуна, бы апрель да конкурс тумигуна. Он на пьеса хурит бутум, хакайти атира тур буттару, он нехит хур налдар гебе чаттене вен курутун. Бу те публикациям, улахан публикациям, те Александр ден улахан хур бар, Союз писателей России гене. Он на тахар буттара, те счастливый 70-й ден. Хэп, махтана бут бюйн кэлэн, бу сэл сурук тунын кэп сэбэ кэдэр, кэсэн лэкажи барды табылынын, улсэ кюхнэн кэмэннэн, бэгэ бирдэ лахтар бут, бойтар бут атыра атаннын, сурулды бут, анын кинеге улахан цикл болтар кэрэгэр бағырын.